Накь 5 лагьай сентябрдиз йикъан пакаман кьиляй муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Ласис Оруджев ва райондин администрациядин къуллугъчияр и йикъара ЦӀийи хуьруьн Жуьрэтлувилин ордендин сагьиб Вячеслав Набиеван тӀварунихъ галай куьчеда асфальт цазвай чкадал фена. И куьче ЦӀийи хуьруьн яргъи куьчейрикай сад я. ТуькӀуьрзавай рехъ хуьруьн школадиз ва аялрин бахчадиз къвезва. Ина яшамиш жезвай агьалийрин тӀалабуниз килигна, муниципальный райондин кьили алай йисуз и мягьледа къир цун кьетӀна. Малум хьайивал, и куьчеда 3700 квадратный метрда асфальт цазва, гзаф пай кӀвалахар тамамарнава. И кӀвалахар Прогресс карханадин рекьерин устӀарри ва рабочийри тамамарзава. Чкадал фейи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов тамамарнавай кӀвалахрихъ, зегьмет чӀугвазвай пешекаррихъ галаз таниш хьана, цанвай асфальтдин ери ахтармишна. И куьчеда яшамиш жезвай агьалийри къулай, михьи ва гегьенш куьче туькӀуьрунай муниципальный райондин кьилиз гзаф кьадар сагърай лагьана. Я Аллагь, квез сагъ чан хьуй. Куь рикӀе вуч ширин, вугьа мурадар аватӀа, гьабурухъ агакьун, балаяр. Чаз гила ихьтин рекьер, са кӀус жегьилвалди кӀанда. Жегьилвалди, жегьилриз хьуй, я Аллагь. Идахъ галаз сад хьиз, хуьруьн агьалийри чеб хъвадай целди бес кьадарда таъмин туширди лагьана. И ихтилатрикди муниципальный райондин кьили куьчедин агьалийрин гьаятра авай хъвадай яд авай кранар ахтармишна. Вичин нубатда Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова агьалийривай михьивал хуьн, хъвадай яд кьиняй тавун, ам кар авачиз хуьлериз ахъай тавун тӀалабна. Инал гьакӀни муниципальный райондин кьили хуьруьн администрациядин ва церин идарадин къуллугъчийрин вилик агьалийрин арзаяр дуьз гьялунин тапшуругъар эцигна.